Minista wa ũtalii vaa Kenya, Doctor Alfred Nganga Mutua, na ũla wa mawĩthyũlũko Soipan Tuya nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũmũkwata mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto ũsakũaninĩ tũendete, vandũ va kũendeea kũũngama na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Maminista measya kana Kalonzo kwa ĩvinda yĩasa ethĩĩtwe e wa kũneena ate na meko na ndesa kũtethya mbaĩ ya Mũkamba. Lina. Ũneena ĩtina wa kũtwaĩsya ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ mbee wa 13,000 kĩĩmanĩ kya Mũomonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ, minista mũveani wa nyamũ sya kĩthekanĩ Alfred Mutua nĩwathuthie ene nzĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba makwate mbau ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, na vala waweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta ũnoete nĩ wĩa. Ũweta kana nĩ ĩvinda ya ene nzĩ aa kũkwata mbau ũtongoi no kenda kũendeea na ũkwata maendeeo. Uliza, mtaendelea na ile dume izalishi ama mtafuta ile dume ambayo inazalisha? Si ndio? Ama mifuko inaisha, si ndio? Sasa siasa nzuri ni maisha mazuri. Mmenipata watu wangu? Sasa tuko kumekuwa na dume, dume inajaribu, inajaribu, inaanguka. Inajaribu, inatiuka. Inajaribu, inashindwa. Sasa wakati wa dume ingine imefika, si ndio? Sasa tujipange na dume, tutafute dume kichap chap, kichap chap mara moja, izalishe, maendeleo isonge mbele. Alafu maisha ikuwe mzuri. Sasa watu wajanja wanatafuta nini? Dume ingine, si ndio? Hii dume mzee mnaiambia asante, umefanya kazi nzuri, umezalisha miaka yote, lakini sasa vile unaanza kutiuka, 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 hii kazi, wacha tutafute mwingine. Si ndio namna hiyo? Tutafute dume ingine. Na mnaijua? Mnaiona mahali? Ndio ifanye kazi? Si ndio watu wangu? Tunataka maendeleo. Mtu ambaye anawaletea barabara, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawaletea maji, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia mambo ya vijana, wa kina mama, CHVs, huyo ndio mtu wa maendeleo. Mtu ambaye anawapangia maisha yenu yanakuwa mazuri, huyo ndio mtu wa maendeleo. Wakati wa kufanya kupiga kura, mnarudisha mkono kwa ule mtu amewafanyia vizuri, si ndio? Ndio kesho yake aweze kuwaongezea. Na hiyo ndio hali ya maisha. Akina mama, mnajua mkiletewa mfereji hapa, si mnarudishia mkono ule ameletea mfereji? Si ule alikuwa anawapatia story? Mutua nĩwathuthie ene nzĩ maendee na ũvanda mĩtĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko. Lakini mwaka huu, at least, very minimum, panda miti 20. Kama uko na miaka 50, panda miti 50. Kama una miaka 30, panda miti 30. Wewe kijana, ukitafuta bibi, ukikuta msichana mrembo, usimuulize unaitwa nani, muulize umepanda miti ngapi. Soipan Tuya nĩ minista mũveani wa mawĩthyũlũlũko, na vala waweta katĩ wa mĩtĩ ĩĩ bilioni 15, vakethĩawa na mĩtĩ ya matunda na ya lĩu wa indo no kenda kũĩkĩĩthya kana ĩseso ĩĩ ya ũvandi wa mĩtĩ nĩyĩthwa ne unĩko kwĩ mwene nzĩ o ũndũ ũmwe na indo. Katika mpangilio wetu wa kupanda miti bilioni 15, asilimia 20 ya ile miti ama miche itakuwa miti ya matunda. Na kwa sababu tuko na KEFRI, Kenya Forestry Research Institute, watafanya utafiti wao na washafanya, kwa sababu tuko na kituo cha KEFRI hapa Kitui, kuhakikisha ya kwamba miche ya matunda ambayo itapandwa Kitui ni ile ambayo inaweza kuwa hapa. Najua kuna matunda ingine ukipanda hapa haiwezi kuwa. Ni kama tu mimea ya shamba yako. Si kuna ile inakuwa kwa shamba ya Kitui, lakini haiwezi kuwa kwa shamba ingine, si ndio? Kwa hivyo miche ya matunda ambayo itapandwa hapa, shirika la KEFRI liko katika ministry yangu, shirika la Kenya Forest Service liko katika ministry yangu, kuhakikisha hiyo asilimia 20 ya matunda itakuwa ile ambayo inaweza kukua hapa Kitui. O ta ũu Tuya nĩwaweta kana kumana na ũvandĩlĩku wa nzeve wenda climate change, kwĩthĩwa ũetete wanangĩko me ovo ene nzĩ mbee wa 260 ala manaisye mathayũ kumana na kĩw'ũ kingĩ kya mbua, ve na vata wa ũvanda mĩtĩ no kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Na kuna watu wamekuwa wakifikiria jambo la climate change ni mzaha. Lakini tushaona sasa ya kwamba climate change is real. Tumewapoteza Wakenya 260, karibu zaidi, kupitia mambo ya mafuriko. Ama nyinyi watu wa Kitui hamjajua hiyo? Wakenya wamekufa kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya landslides, na inatokana na mambo ya climate change. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui Augustine Kanani nake nĩwakũlya serikali ya katĩ yĩkĩĩthye kana kũtemwa kwa mĩtĩ syĩmanĩ o ũndũ ũmwe na ithekanĩ kĩvathũkany'o nzikayonĩ sya ũvĩvya makaa nĩkwaekwa nũkenda kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Hii mlima inafaa ihifadhiwe kabisa. We are just seeing hii side ya kwenda side ya the sub county headquarters iko sawa, lakini nyuma yake imevamiwa na watu wamekata miti huko. We want that to stop. Na hatutaki miti ikatwe hapa Mumoni Hills. Whoever alipatiana ruhusa 2013, 2014 for logging kwa hii mlima isiwahi rudiwa. These are our treasure for the county na tunafaa kuhifadhi. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma syĩmanĩ sya Mumoni, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.